Hello, mare kiching song, kirima tei lachima borokni bagwi bwswk jora twi nangkuk. Abono twi kok thaisa thainwi baino swbai sugwi sawi khwnarwno. Hwnkhe kirima wngkha bwsak bisingni kaisa uansukma eba kebengmung. O kirima bai bebak samungo kiriwi tongkha hwnkhe baithang hamkraini lamao kebengmung wngwi achainai. Haini bagwi derwi phano mano, phiyaba samung hamya abo hai lamarokno khe kirimanino chao. Jephru okra chakra, ma-pha tei kotor borok abo hai borokno borom riphu, aphuru kirima hai wngwi tongphano chao. Phiyaba baithang hamkraini bagwi samung kaham tangphuru khe kiriya tongmanino chugo. Tei kaisa bwkhak hwnkhe lachima. O lachima bai tei bwswk deraisinai, tei bwswk samung chaya wngnai, tei bwswk baithangni hamkrai kebengsinai. Takhukni bisingno swmai tangsidi, baithang hamkraini samung khlaithani tei lachiliya hwnwi. Phiyaba borom riphuru khe lachima hai wngwi kok sarya khe ma tongnai, hakhe bonono hamjaknai. Hambai, kwplai Tiprasa, kwplai Bharat.